Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Ba, toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot shak matin pou parl de sak i spas dan nout péi, in pé zinformasion dan la zone oséan Indien, mé osi va du koté de la Frans. Alor zordi, lésansièl de se Kozé La Rényon sera konsakré a la semèn kréol, in, semèn kréol ki la été pa tro tro mi anlèr par rapor o Covid-19, in, avèk la kriz sanitèr ke nout péi i travèrs. É osi, in bonpé de dékré la sorti pou intèrdir in takon de manifestasion. Mi rapèl azot ke la semèn kréol, sa sé in afèr lé, banna i fèt sa tout lé zan dopi 1983. Ba, sa i pran in plas asé inportan dan la vi de La Rényon, mé osi du mond antié, in. Ba, normalman, la semèn kréol, sé le 28, la journé vréman du kréol, sé le 28, in, ki mark la journé 100 % kréol, la journé intèrnasional kréol. É isi, La Rényon, nou néna inn dé manifestasion la été fé, bonpé, lé in pé, lé pa konm lézot zané, in, par rapor a la kriz de Covid ke moin lavé di azot. Épi la semèn kréol lé pa sinpleman fété isi a La Rényon, sé in semèn ki lé dédié a tout lé kréol du mond. Donk nou néna plizièr kréol, in, La Rényon, pa rienk kréol rényoné. Nou néna osi, konm i répèt, nou néna le kréol morisien, nou néna le kréol sésheloi, nou néna le kréol portugé, gwadloupéen, ayisien, nou néna plizièr tip de kréol. É bonpé de moun, kan moin lavé koz avèk, lavé di amoin konmsa, moin, zistoman, pou sèt semèn kréol, i fo pa atann sinpleman in jour ésprè ou in semèn ésprè pou zistoman parl du kréol. É sèt semèn, ba, nou la u lokazion d'alé a la rankont par viziokonférans plito, in, é nou la u la shans de kozé in pé avèk bann boug, bin, la, i batay pou le kréol, i travay in pé dan le sistèm de la lang kréol. É osi, néna in pé, bin, lété osi 100 %, fézé de la radio, tousa. Donk, é nou va ékouté zot santiman tout suit la. Ma komansé par in boug ke zot la sèrtènman, sété dan le sid, la bien koni ali, in, donk sé in boug du koté de Sin-Lwi, sé Kaniki ki fézé Carrefour Créole sur RJL, néna kèlk zané de sa, donk nou va fé in kozé, ma fé in kozé avèk li zistoman pou voir in ti pé se manièr de pansé an kréol, parske li, sété plito du kréol, batay in pé pou le kréol. Bien sir, nou nora d'ot intèrvenan dan se Kozé La Rényon. É nou komans tout suit par Jean-Louis de Carrefour Créole. Mé nou poz anou la késtion, zistoman. Ouais. Mi kroi ke i fo nou mèt an réfléksion sur la manièr, l'itilizasion déza la lang kréol. Déza, mi kroi, yèr soir, moin la vi dan télé, i koz sur la semèn kréol, mé i koz pa an kréol. Ma demandé sé pou ki, èske sé pou bann moun ki vé aprann kréol, oubien sé bann moun, bin, ki fo pa kozé kréol. Ou sé zis pou dir ke, ou sé zis pou dir ke i mark le kou pou la semèn kréol. Banna lé pa la èk sa osi, pétèt osi, in. Bin oui, mé zistoman, si nou atann sinpleman, kan i ariv sèt zourné ou sèt semèn, pou nou fé in zéfor pou kozé, konm moin la bien désidé, sé sinpleman la, li gingn bien koz kréol. É tou lé zour, é i égzis pa pou zot sa. Mé mi kroi le fon mèm, sé fo alé dan lékol. Tank nou ariv pa mèt sa dan lékol, konm listoir, le zéografi, bin, nou sera touzour parèy, é va arivé 40 an, nou la di la semèn kréol, mé sera touzour parèy, parèy, na rien i bouz. Mé èske sé pa osi in volonté politik de fèr sa, de lésé sa dèrièr, ou èske la poin ot shoz dèrièr ? Parske kan i raport, lé sir ke banna i fé, mé kan i raport pa zot tro gran shoz azot, sur le poin biznès komèrsial, i fé pa. Oui, mé sé pa sa, mi parl, néna lé désidèr, kan ou parl lé politik, sa, lé pèrsone, néna le moiyin, le gayar pou désid pou nou. Mé zot i fé pa. Mi di le mo désid pou nou, mé i fé pa, mé néna osi, fo pa oublié, néna osi, soi-dizan, dé zaktèr kiltirèl ke lé konplis de se trin-la. Voilà, oui. É mi diré mèm makro mèm. Oui. Lé dir, se mo-la. Ah bin non, bin sé la réalité, mé i spas konmsa. Ouais, sé vré, ouais. Hein ? Mé mi vé dir ke zordi nou lé an 2020. si nou mèn in réfléksion, kisa nou lé nou zordi la, kan nou parl la zourné intèrnasional kréol, kisa nou lé zordi la ? Moin néna in santiman ke le kréol lé an voi de disparision. Parske nou lé propriétèr, nou lé vni lokatèr nout prop péi. Konpran ? Oui, mi konpran, oui. Nou antan sinpleman siantifik de reshèrsh sur lidantité, la kiltir, la lang, tousa. Pou moin, sé du gaspiyaz. É sa, an fèt, koman nou pé dévlopé ? Fo alé dirèkteman o bi, pou ou. Koman ? Pou ou, i fo alé dirèkteman o bi, fo arèt kozé, mèt an plas lé zaksion. Oui, mi vé dir koman nou pé di dévlopé, si nou pé parl le mo dévlopé la kiltir, parske la kiltir lé an nou, pou sa ki resan. Si nou pran pa le moun konsèrné, sétadir la mas, dan la mas, ke le moun ki viv sa, ke lé iné, sétadir sé touzour lézot ki désid pou nou. Ou konpran ? É moin, moin lé in pé dégouté, moin la rotir amoin in pé dan se sistèm-la, sé par rapor a sa. Pétèt, amoin osi, i mank amoin de responsabilité, mé mi kroi a mon konviksion, sa touzour. Mé de tout fason, ou voi trè bien, ou mèm dan la vi de tou lé zour, ou voi trè bien ke la lang kréol na dé difikilté pou sort du fénoir parske na dé blokaz in pé partou. Si nou rogard bien, banna i itiliz le kréol ke kan i aranz azot. Mé mi vé dir, pou alé pli loin, nou na touzour bonpé de pèrsone lé kont, i may in pé andan, koi. Mi parlé avèk in oditèr la pa tro lontan, i dizé anou ke, bon, bin, banna i vé pa ansègn le kréol a lékol, tousa la, zot na dé rétisans, na dé profésèr lé pa ditou dakor, sé pa parske zot i vé pa, sé zot i gingn pa fèr, parske donk i fo in formasion, zot na poin sèt formasion-la osi, i fodra rogard sa dan se koin-la. Kosa ou pans de sa, ou ? Oui, néna in pé lé zanvaisèr. Voilà. Mé apré, néna osi le kréol osi, ke lé kont la lang kréol, in, atansion. Ah oui, oui, sa sé vré, néna bonpé ankor, in. Ah oui, néna bonpé. Donk, tank nou mèt pa sa, nou trouv anou in lantant dési le manièr kozé é lékritir, la manièr ékri, é mèt dan lékol, pou moin, lékol, sé la klé. Voilà, donk, mé mi pans ke na dé asosiasion i éséy de batay in pé pou sa. Zot na dé baton dan lé rou osi, in. Donk, la lang kréol, na plizièr, épi, banna i akord, mi pans ke banna na in pé, i akord pa zot sur la grafi, zistoman, ant lansièn grafi ki lété déza la, déza bien inplanté. É donk la, banna lé parti vèr in ot grafi, la, in ti pé pli konpliké osi. Pétèt osi, néna sa osi. Tro vouloir bien fèr, apré, défoi, i ariv pa a mèt an plas le bout, in. Tousa, néna dé, koman dir sa ? Épi, èske zot lé pa bloké osi par lé zinstitision ke lé an plas ? Ba, ou koné, la lang kréol, konm la, lé asosiasion i viv avèk du business de Léta osi. Pétèt osi, di azot, zot na in frin osi par rapor a sa. Na pa mal de faktèr. Kosa ou pans de sa, ou ? Oui, pou avoir le frin, néna in frin, mé sinpleman, mi di, le pèrsone, soi-dizan, li lé aktèr kiltirèl, li lé an pozision de désidèr, mé fo li fé in shoi. Voilà. Arèt itiliz le mo la kiltir, konm i antan i di, pou fon politik, ou imanitèr, ou konpran ? Voilà, donk. Zot i itiliz kan i aranz azot, koi. De tout fason, i itiliz, voilà, donk, nou la bien vi, é souvan mi di sa dan mé zémision la, kan mi koz, in, bin, le kréol, kan lé itilizé, lé itilizé, zot néna in bi bien prési pou itilizé, pou zot gingn in afèr dedan. É si zot i gingn pa, zot i mèt pa an plas, in, de tout fason, in. Oui, zistoman, parske kan nou gard parfoi, mi voi itiliz le mo, le kréol, la lang kréol, sinpleman pou fé ri la gèl, voilà, ouais, voilà, pou zir domoun, voilà, pou zir domoun. Mé i gingn pa fé in kozé sérié, par égzanp, sur la vi, La Rényon, kèl prozé nou néna pou domin, sa, i gingn pa di an kréol. Voilà. I fo pasé par fransé. É pourtan, lé posib, in. Pourtan, tousa lé posib de fèr, in. Bin, koman, zordi, moin la vi le prézidan la rézion koz kréol. Oui, mé la, i aranz ali in pé, la. Donk, bon, bin, Kaniki. Sa, sé koi, koman i apèl sa, non ? Mi pans ke la, nou la di in ti pé pou le kozé La Rényon. La, nou nora lokazion, in de sé kat, pétèt, mèt anou otour d'une tab, fé in ti déba ant nou, la, oir in pé kosa bann demoun i pans de se rényon, de... Voilà, Kaniki de Carrefour Créole, ki la fé son intèrvansion sur Télé Kréol. Nou la anrozistré ali, hein, nou la bien konpri ke sété yèr. É avan de pasé o proshin reportaz avèk René Paul é Léli Ara, ben, li parl, li sé in aktèr kiltirèl plito pou la mizik. É pi, in ti parantèz, nou antann souvan dan télé, zot lé antrin fé le déba sur lu, li, toué, toi, dé trik konmsa la. Donk, i sort dan lé o, i sort dan lé ba par rapor a proksimité dé zizine, tousa la. Mé sa la touzour se kozé la, mèm avan lizine, mèm avan sak zot la di, sa la touzour été. Par égzanp, moin mi di défoi lu, défoi mi di li. Par égzanp, moin mi dira pa toi, mé ma di toué. Sa, pourtan, le lu, banna i di, oh, le lu, sé plito dan lé o, le toi, sé plito dan lé o. Le toi, sé plito dan lé o. Mé moin, mi va dir lu, parske moin lé dan lé ba, mi va dir osi lu, mi va dir osi, souvan mi di lu, mé mi pé dir osi li, néna osi le toué, le toué ke lé jan i di, par égzanp, in moun, i pé dir, mi èm atoué. Dan sèrtin zandroi, i di, té, mi èm atoué, mi èm atoué, mi èm atoué. Mé néna, i pé dir, té, mé mi èm atoi. Ou konpran le sistèm, koman i fonksyone ? I di, mi èm le toué, le toi, parèy pou lu é li. In moun va dir, té, mi èm ali, mi èm ali, mi èm ali, té, mi èm ali. Mé dan sèrtin zafèr, i pé dir, té, mi èm alu, mi èm alu for. Konpran le zistoir ant lu, lé, lu, ti, toi, moin, toué. Sé pou sa osi ke pétèt banna i éséy de trouv in solision pou rant sa dan in trik global, de fason ke lé jan i itiliz in sèl manièr. Mé lé asé konpliké, La Rényon, d'itiliz in sèl fason de parlé an kréol. Donk, néna plizièr machin, i fo aksèpté tousa. É pi, lé gayar d'antann in moun di, mi èm atoi ou mi èm atoué. Ben, sé toi ou toué, lé parèy mèm. Sé pa parske li la fransizé in pé le zafèr ke lé pa bon. Voilà pou le ti parantèz ant lu é li. Néna ot shoz a fèr ke li é lu, hein. Néna pa mal de shoz a fèr, a mèt an plas, dé trik konmsa. Donk, nout kozé, sé pa zis pou fé ri la guèl, sé osi pou parlé korèkteman, pou éséyé de mèt ali anlèr. René Paul é Léli Ara, ke nou va ékouté tout de suit. Li, sé in aktèr plito mizikal, hein, li fé osi la lang kréol, mé plito la mizik, sé tout de suit. René Paul, bonjour, koman i lé ? La lontan pankor antann aou, sinon sa va, ou lé bien, an form ? Sa va trè bien, mèrsi ankor. É donk, moin, konm ma pé dir, sa va trankil. Mé sa va alé, sa va, alor, ti long konm bobès. Voilà, donk, moin, sak mi apèl aou la, sé pou, nou koné, nou lé la semèn kréol, la, aktièlman. Oui. Alor, mi parl in ti pé de la semèn kréol, la. Parl amoin in ti pé de la semèn kréol. Koman ou voi sa, ou ? Bon, ben, la semèn kréol, pou moin, Georges, toultan nou an kréol, toultan nou koz, toultan nou kozé, nou na tousa, nou. Mé an fin de kont, nout patoi, é nout bann zistoir, nout bann trik kriké, kraké, nout bann, vé dir ou, koné lontan, moun lavé touzour in ti patoi, é vé dir ou, lavé touzour in ti non gaté, ou koné, touzour in non in moun, oui, ou lavé nout bann, ou konpran, lavé nout bann kozé, bann langaz. Mé vé dir, mintnan, nou na touzour sa, nou. Oui. Mé an fin de kont, le fon li mèm, mèm listoir, le kozé kréol, de la, nou la pi tro so kozé, so langaz, le bann la, konm lontan nou lavé, koi. Konpran, la pi. Oui, la pi. Poukosa, dapré ou, la pi tousa ? Mé si la pi tousa, sé parske mi pans ke moin, lontan, ékout bien, avan mi ariv a vot késtion. Lontan, lavé bann gramoun té mèt osi, bann té asiz in ros, té mèt otour, tout bann marmay té la. Li té rakont in zistoir. Li té rakont in zistoir, kriké, kraké. Li té rakont aou bann zafèr lontan. Ou koné, li lavé son kozé, son manièr de dir lé shoz. Li té manièr shak foi, kosa i vé dir tèl zafèr, tèl zafèr. Mé kan la, sé bann gramoun lé pi la pou transmèt anou. Oui. É tousa, pa bezoin transmèt sa. Nou mèm, mèm, nou kozé dopi lontan, nou devé zistoman koz konm nou té koz lontan. Mé an fin de kont, kan nou la parti lékol, mé lékol na pankor tro kréol, ou vré kréol, nou. Oui. Ou konpran ? Mé non, lontan, nou koné, lékol lavé fransé, é ou lavé, ou té koz kréol kaz. Oui, oui, voilà, ouais. Ou té koz pa kréol, ou, voilà. Ouais. Konpran ? É ou la parti lékol, ou lé d'in sèrtin az, ou lé déza a la retrèt, donk, sé in shantèr asé koni kan mèm. Kan ou la parti lékol, èske le fèt ke, kan ou ariv laba, ou té koz pa fransé, é ou la mèt aou dirèkteman dan le fransé. Kosa la pasé ? Èske ou la konpri tout de suit le fransé ou sinon sa, ou la u in tan d'adaptasion, tousa ? Non, non, ladaptasion, la mont anou tout avan antamé, dan nout tan la. Ou konpran, a lépok sa, lékol, la, mi té lékol laïk, moin. Ouais. É ma fé lékol laïk, lékol Lagar Sin-Pièr. Oui. Lékol Lagar, té si boulvar la, sa Lagar, mé sa lékol la. Mé an fin de kont, kan nou ariv o promié débi la, nou té moun dan la kour, nou, kan nou kréol ant nou, nou, kan nou fason nou kozé anou. Ou konpran la ? Oui. Ou konpran ? Mé apré, ou ariv dan la klas, sé ot shoz. Oui. Laba, lo prof i mont an not fason. Ouais. Èske ou lavé le droi de koz kréol dan la klas ? Ékout, a in moman doné, kan nou kréol, nou, mé an fin de kont, té di anou, an kréol, mé an fransé, té koi ? Ah, dakor. Ou konpran sak mi di la ? Ouais, ouais. Voilà. É ou té konpran pa tro, alor ? Ah non, zamé. La pa konpri sa konmsa, non, apré. Fé mézir, apré, fé mézir kan ou grandi, ou pran laz, la, fé mézir ke sa va la, la, sé ot shoz, la. Oui. Ou konpran ? Par égzanp, kan ou lé lékol, kan ou kamarad la, ou di, ya, sa, oké, momon, moin trap baké. Moin, lo, mi trap baké, ke moin gingn lo kou, si moin domoun in baké, sé koi ? Pa ditou, sé koi ? Ah, non, sa baké. Non, konm nou di basine, nou. Oui. Sivèt. Non, sa, sé in baké. Oui, oui. Ou konpran ? Ouais, ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. Mé voilà, sé pou sa, défoi, kan mi di banna sa, mi di, donk, koi, non, ankor baké. Ou té mèt baké, té lav lo pié dedan pou bingné lo soir. Voilà. É mé sé vré ke la, èske ou pans ke nout lang lé oublié, la fini konplètman tonbé in pé dan loubli par rapor a la modèrnité ki ariv la ? Alor, par rapor a la modèrnité, sé vré, la tonbé, nou artrouv pi. Mé kan ou voyaz dan dot péi konm Seychelles, ou sa partou, moin oblizé sit non mèm Rodrig. Mé banna la, zot kozé, zot kozé, zot langaz. Zot i koz pétèt fransé. Lékol, bien, anfin, mi koné pa koman sa i pas. Mé kan zot kozé la, mé zot lang, sé vréman zot patoi. Mé nou, nout patoi, nou la pèrd, nou. Ouais, ouais, poukoi, dapré ou, poukoi èske nou la pèrd sa ? Nout lang, nou mèm, hein ? Poukoi, dapré ou, nou la pèrd sa ? Bin, parske dèrièr, hein, parske kan ou ariv, akout, sé fasil sa, sa. Mi rapèl in foi, moin la si, moin mèm, la pa domann késtion, moin la di, sé, ouais. Poukoi i pèrd ? Mé parske kan ou ariv, par égzanp, sipozon, ou ariv avèk in zournalis, ou ariv avèk la radio, ou ariv avèk, konm ninport kèl soi. Lo zournalis, la près, ninport ki. Ou si ou sa koz, li di an kréol la. Li konpran pa, li di, li konpran pa, i fo koz an fransé. Oui, dakor, oui. Li di an fransé. Èske ou la konpri amoin ? Mé koméla, néna zournalis i koz kréol, koméla osi, sa ? Non, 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 li koz kréol, non, non, mé non, atann, non. Non, non, zournalis i koz kréol. Mé an fin de kont, apré, néna in pé i di aou, é, ou koz kréol, mé mi préfèr ou koz fransé. Oui. Ou di, non, mi konpran kréol, moin. Oui, mé poukoi pa, kan ou invit in moun out kaz, par égzanp, pou adapt aou a sak li lé. Oui, zistoman. Bin, kan ou ariv dovan in zournalis, si li koz, li di aou koz fransé, néna in malèz kèlkepar, parske soi li konpran pa ou, donk li lé pa intérésé par listoir. Voilà. Li lé pa intérésé, li lé la zis pou fé in pé d'odians, pétèt. Nou koné pa, nou. Oui, mé sa, par égzanp, konm moin, sa La Rényon, sa. Par égzanp, konm moin, moin voyaz bokou, ou sa, ou gingn pa, ou lé oblizé koz fransé. Ouais. Bin oui, sé vré, ou lé oblizé. É ankor lo fransé, ankor lo fransé, ankor, sé in afèr ankor. Mé mintnan, i fo ke ou gingn koz bien anglé osi, parske lo fransé, oui, koz anglé, voilà. Voilà, donk lo fransé, sé in lang, langlé, sé kaziman in lang intèrnasional par rapor o fransé. Voilà, voilà, voilà. Voilà, nou va arèt lo reportaz de René Paul la. Nou nora lokazion de reparl avèk René Paul parske lé in ti pé lon épi lo tan i travèrs vit, parske nou néna Alexin la, li osi i fé parti dé zaktèr de La Rényon ki parl kréol, ki parl anou de sé zémision de radio. Donk, nou va parl avèk Alexin sur, ba, sur, zistoman, la lang kréol pou sèt semèn, ki lé asé intérésan, bien sharzé, zistoman, pou nou. Alexin, li travay laba sur Radio Arc-en-Ciel é li travay osi, li fé in pé zémision sur Canal Sud à Toulouse, épi sé bann zémision an kréol lé relayé in ti pé par pa mal de radio. Nou ékout ali tout de suit. É parl anou in ti pé, zistoman, moin, mi voulé ke ou parl anou in pé de la semèn kréol la. Kosa i reprézant pou zot é kosa zot i pans de, zistoman, sèt semèn kréol la ? La semèn kréol, sé inportan ke nou, nou na in kiltir, nou na in lang, in manièr de viv. Mé moin, i fo sa, dan lané, nou va pa ansanm. Mé malérèzman, pa sa, sé vré. Ouais. La lang kréol, kan ma la diskité in ti pé avèk pa mal de pèrsone, èske banna i di aou, le kréol, i fo viv sa toultan, mé pa sinpleman atann in semèn èksprè pou viv la lang kréol. Moin, mi di lang kréol, mé kan nou, fo pa porté tro konfizion ant lang kréol é le kozé rényoné, parske la lang kréol, néna plizièr péi i parl de sa, nou néna dé machin, é la lang kréol rényoné, li mèm mèm, fo bien ke lé jan i présiz kosa ou pans de sa, in, parske na dé jan i di nou koz kréol. Anfin, nou koz koi ? Nou koz an rényoné, mi pans. Apré, le kréol, sé... Le kréol, sé la lang rényoné, la lang. Voilà. Parske nou la, Ayiti osi, nou néna osi portugé, nou néna osi kréol portugé. Voilà, donk. Oui. É donk, ou lé pou la lang kréol, ou, ba, par égzanp, pou lansègnman, lékol, le kréol a lékol, èske ou lé pou sa, ou ? Ah, lé inportan parske, par égzanp, marmay, ou la bien fèr, èl la fé 10 an dan marmay i koné pa. Ouais. Donk, oubien sinon, koz anba, oubien marmay i koné pa, maloya, maloya. Oui. Oui. Donk, sèt semèn, ou fé in émision, mi rapèl, sur in radio, Radio Arc-en-Ciel, tout le moun koné Radio Arc-en-Ciel, in. Alor, èksplik anou in ti pé koman i spas lémision la, pou ke lé jan, si in zour zot la anvi d'ékouté, kosa i spas ladan, kosa zot i rakont ladan d'intérésan pou nou la, an kréol, par égzanp. Ouais, mé lémision lé partazé an troi parti. Donk, promié parti, in parti, nou koz sèrtin morso korespondan a in tèm. Oui. La, sé se moi-si, sé la lang kréol. Oui. É apré, nou néna, dan se parti, nou néna sink provèrb kréol. É la, se moi-si, nou la shoizi le liv de Sylvie André, Sa gramoun, Sa gramoun koté. Oui. Donk, toultan, nou shoizi in provèrb ladan, é pas si radio. Ouais. Ouais. Apré, dézièm parti, la, néna in ékrivin, in minis kréol, oubien in profésèr, oubien nou koz isi, nou koz sa la, an kréol, é, Oui. Voilà. É apré, le dernié parti, sé Voilà. É kosa la popilasion i pans de sa kan zot, pou, zistoman, se lang kréol ke zot i koz sur la radio, èske zot néna dé retonbé, lé pozitif, négatif, koman i lé ? O dépar, nou la gingn dé troi boukaz. Ouais. Parske nou té koz an fransé, nou koz an kak. Oui. Poukoi di absoliman ? Oui. Sa la fé in pé de moun. Ah, dakor. Parske si radio i antann, nou koz in éspès de malbaté fransé. Oui, oui. Nou, sé rèspèk, bin, sé vital, ouais. Oui. É sa i déranz moun. Dakor. An plis, sé bizar parske kan nou té an Frans, parske la, nou komans an Frans, in. Oui. Nou komans an Frans, kan nou té koz an Frans. Rényoné, rényoné de la isi, rényoné laba, té bien souvan. Ouais. Té bien nou, té bien voir la plas kréol, té fé dikté, ziska demoun dan, ziska demoun dan la zol laba. Ouais. Té mizik kréol. É isi, la mès de tantan. Ah oui, poukosa, d'apré ou, parske ou koz pa parèy zot, ou sinon sa, zot lavé bezoin de formaté le rényoné pou in sèrtin langaz bien prési ? Sé sa, mi kroi, le rényoné, li la ont son kiltir. Tank in moun déor i di pa li néna in kiltir, li kroi pa. Oui, mé èske le fèt osi, bon, le rényoné, si ou vé, bin, li lé pétèt osi influansé par sak lé jan i di, parske lé média i mèt an plas osi. Nou néna osi sèrtin média ki dévaloriz osi la lang kréol, parske i itiliz la lang kréol rienk pou moukaté, i itiliz pa la lang kréol dan in kad pou édiké osi, sé sa osi. Kan nou voi, kan ou parl, oui. Ou na rézon parske tout sak lé gayar, tout maron. Oui. Tout maron. Bin, parske mèm kan ou voi la lang kréol, la mès de tan, rant dan lé média. Mèm ziska zordi, pa dan lé média, pa dan lé média, Oui. Konkour, formasion rakonté zistoir. Sa la pa koné. Oui. Ouais. Bin, banna i kashèt, banna i vé pa tro dir. Bin, lé média, i répon avèk. Ouais. Mé sé vré ke nout lang lé in pé dan malizé. Ou pans k'in zour va shanjé sa ? Parske mi oi ke, bon, bin, néna kan mèm inn dé striktir, inn dé zandroi, machin, i komans a mèt an plas le kréol. É aou, le gro kréol, banna té i èm pa tro, zistoman, le gro kréol dir, dir, la, in, ke nou koz. Mé èske défoi, i fo pa adapté osi le kréol an fonksion de sèrtin moun ki ékout anou ? Parske moin, si mi koz le gro kréol bien dir, bien, kom moin la été formé pou kozé dopi 30 an, 40 an de sa, mi fé sa la. Donk, si mi koz le kréol dir, in pé, i konprandra pa ditou sak moin lé antrin dir osi, ou va porté a konfizion osi. Zistoman, sé sa, parske nou, le kréol lé rish, le kréol na zimaz, na mo, nou fini oublié, zistoman. É kom se kréol la, i fé dékouv bann la. Oui, voilà. In, mé kom Jean-Marie Barré, ou la vi, la fé in tèl moun. Oui. Sé pa sa ke... Ah oui, oui, oui. Sé bien, nou, nou koné sa bien, kan mèm, le voun, tousa, nou koné. Lékol, si la, le matin, sa, lékol, dan zorèy, moin. Voilà, na plin de trik, na plin de shoz ke bonpé de moun i koné pa. Voilà, in ti kozé avèk bann boug ki parl de la lang kréol prèsk tou lé zour é ki se bat in pé pou tousa. In reportaz, mi èspèr ke la été, ke la plu azot, in. Donk, le tan i fil vit, lé déza 26, le tan pou moin de dir la météo é bien sir, in, donk, nou nora lokazion, bien sir, de parl de tousa. Bientô, nou va rekozé sur la lang kréol. Mi rapèl azot osi ke lé Séshèl, banna lé an plin éléksion élektoral pou élir zot prézidan. Nou va pasé dirèkteman a la météo, puiske lé 26, prèsk 27, in, le tan la fil vit, in. Voilà, La Réunion, le matin, le temps sera couvert par place. L'après-midi, nora des nuages dans les hauts comme dans les bas. Du côté de Mayotte, un beau temps est prévu le matin comme l'après-midi. Le temps sera couvert avec l'orage, la pluie, les éclairs là-bas côté Mayotte. Et puis, sur côté l'île Maurice, le temps sera couvert, plutôt couvert le matin. Ensemble, l'après-midi, il va faire beau de ce côté-là. Voilà, un journal assez long, un Kozé La Réunion assez long, mi èspèr ke zot la bien suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi, sétadir ke nou lé la du lundi au vendredi à partir de 6 heures jusqu'à 6h25. Ni artrouv, bone zourné azot.